Mi konian. Hay, ci Ilong Moto kako, kako ko mikeriday to anini a kamok. Hay, itini 'ayaw tona 106年 a mihay a mipatireng tona micomahad to caciyaw no mita a finacadan hanan a rikec. Tangasa to anini i, mala'od to ko lima a mihecaan. Ta, mitahidang kita to tapang no mita itini i 原民会, ato o kakeridan no mita, o to mikingkiw to finacadan no mita a singsi, ato mipasifana' itini i picodadan to singsi no mita, mihakelong kita pakayni tona rikec, ato o 'araw nangra, o demak nangra itini i picodadan. Hay, dodo i, misiwkay ho to pitayni no lafang no mita haw. Hay, satapang sa'ayaw i, o kakeridan no yofayof no palofasayray to sowal no Pangcah hananay haw, o ci Sifo Lakaw. Hay. Hay, 'ayaway a salikaka mapolong, nga'ay ho ko namo, ci Sifo Lakaw ko ngangan no mako. Hay, alaen no kiyo haw. Na dodo i, itini i Kalingko a Tafalong a picodadan o singsi no mita ci Molas Kating. Nga'ay ho kamo i ka'ayaway a tilifi a miki'araway tinian a kamo haw. Ci Molas Kating kako, itini i Tafalong ko loma' no mako, o katafo no Pangcah kako, nika o tapang no sofoc no mako i, o no Bonon. Nga'ay ho kamo, aray. Hay, dodo sakatolo i, o singsi no mita itini i picodadan haw, itini Taypak pipasifana' to wawa no mita haw, ci Lifok Owal singsi. Hay. 'Ayaway no tilifi, polong a salikaka, nga'ay ho, ci Lifok Owal ko ngangan no mako. Demak ko faloco' ako a tayni paini ko sasowalen no mita a demak. Hay, alaen ako to tayni namo haw. Hay, 'ayaw to i, o pakayni to singsi no mita, o pipasifana' itini picodadan, satokitokian sanay i mipasifana' haw, cecay a pilipayan, pina ko toki pipasifana' i, pina ko papilifon haw. Na sapakayni tona 教育部 haw, itini i 106年 haw, ira ko pitanam, pisanga' nira, pakayni tona malatada to singsi hananay a rikec haw. Sa, satapang to a miseking, mipili' to singsi, mipasifana' haw. Na ikor i, paini tona tatilidan, patiko a minanam to caciyaw no mita a patongal to fana' saan haw. Na tala ikor a mihecaan ta 107年, so'elin to a micekoh, mipatireng tona rikec, sa ira to safelafela, masaengel to ko lifon no singsi haw, sanga'ay to ko pinanam no wawa no mita. Sapakayni tona rayray pinanangan i, caka tangsol saan so sanga'ay ko pipasifana' itini i picodadan. Sa matini ira ko paini no tapang no mita ci Icang Palod 主委, tengilen ho no mita. Hay, na ya malakiing ho itini 新北市 i 'ayaw no 10 a mihecaan haw. Matengil ako ko malasingsiay itini i 新北市. Sowal sa, kami anini o 教师，应该是族语支援教师 hananay a tatayalen haw. O pasatokian ko lifon no niyam, caka hakowa ko lifon no niyam saan ko sowal no singsi itiya ho. Tiya sowal han no mako, patinako ano caka 'aloman a sito a singsi aw. Patinako ako to no Poyoma hananay. Nawhani caka 'aloman ko sito nenga kira. Sa sowal han no mako, ano pakatokiin to cecay folad i, pinaay ko lifon no miso han ako. 差不多500 sanay. Tengil ho safaka sa kako. Itini i 新北市 haw, a malasingsi a pasifana' to caciyaw no Pangcah, 500 ko lifon, haman ato ko sakaen to romi'ami'ad saan ko faloco' no mako. Kirami, itini i 新北市议会, caka nga'ay a mipatireng to sapilipot to singsi a holic a rikec hananay, saka awaay to ko cedi no mako a mipadang. 好在 itini to i 106年 haw, a matahidang to ni 蔡英文总统 kako a mitikor a mala 主委 itini 原民会. Saka, 刚好那个时候呢, mita'ongay ko 总统 no mita, 就是向原住民族道歉的那个承诺里面呢, mihayiay ko 总统, nanay halakaten no mita mipatireng ko sapidipot, sapacekoloh to caciyaw no Pangcah a likas hananay. Saka itini a holic, ta ira itini i laloma' na holic haw, 相关的条里面, matiliday to. O tayal no malasinsiay no cila haw i, o no sakafolad to ko sapalifon no mita, saan ko sowal no holic. Saka, ina aya no lima mihecaan, manga'ayay to ko singsi no mita, pakafoladan a palifon to lifon nangra tiya, nga'ay to ko tayal nangra, tiya makahi to ko malasinsiay a misaPangcahay. Saka, ano caay ka falic kina rikec haw, caay ka sanga'ay anini ko katayal no malasinsiay a saan ko faloco' no mako. Saka o kalimelaan kina 原住民族语言发展法 hananay, patireng tina rikec. O roma sato haw, itiya ho ya caay ho, no palatokian ho a singsi haw. Ano pihifangan to to kasienawan itini 寒假. Ano kacifelangan to haw, to 暑假 hananay i, awaay ko lifon nangra yo. Awaay ko 劳保, awaay ko 健保. Nawhani o no toki ko lifon nangra. Saka pahanhan to cangra to 暑假 to 寒假, awaay ko lifon. Saka kasini'adaen itiya ho ko malasinsiay. Kina maanini, manga'ay to ko pidipot no sifo to malasinsiay. A caay to folad ko 薪水 nangra, tiya makahiya to a matayal anini. Hay, pakayni tona rikec i 'ayaw, pakayni tona o satokitokian han i pasifana' to singsi i. Latek paini nangra to pipatili tona nalocodan nangra, o tatelekan nira to micamicaan, ikor i latek manga'ay to malatalasinsi hananay a demakan haw. Ira ko sa'osi no 教育部 itini i 'ayaw tona 107年, tangasa i 109年, na tolo a mihecaan i, o talasinsi haw, na itini i 112位, tangasa itini i 184位. Matongal to no 70 singsi haw, o malasinsi itini i pisodadan haw. Hay, ira ko milicay nako ci Molas singsi a. Pakayni tona pipili to singsi i 'ayaw, tangasa to anini i haw, na 'araw no miso, ira ko pi'araw no miso, harateng iso haw. Hay, ira to. Yo itiya ho, o tatokian ko pidodoan no niyam a pasifana' haw. Ira sa na picodadan, caay ka o mararid ira ko pasifana'en a sito. O roma saan i, itiya saan i o tatokian ho ko pidodoan pasifana' haw. Caay ka karayak ko kihatiya o wawa a misano Pangcah. Matini sato i, tira sato halafin to ko 'arok itira i picodadan haw ta. Halafin to ko hiya o likang a mipainiini to wawa to misano Pangcahay a sowal. Saka, o maolahay kako tiniyan a mahaenay o tada o singsi itini i picodadan a pasifana' to sowal no Pangcah sanay a tayal. Hay, hay, alaen ta ko pipaini no miso haw. Hay. Dodo milicay kako ci Lifok singsian haw. 'Aloman to ko o malatalasinsi matini ma. Hay. Na nika, o satokitokian a pasifana' to wawa a singsi 'alomanay ho. Haw, o pi'araw no miso, ira ko paini no miso. Aniniay a tatokian a singsi 'aloman ho anini, i kaka ho i konini talasinsiay. Hay. Ira ko sowal o masoni ko matengilay a li. Ni tatokian a tayal, caka deng ko lifon saan, ira ko matengilay. Hatira ko 'icel mita pasifana' ko wawa ko mahaenay a tayal. O mako malaay, cahiw ko malaay saan, cango'ot kora ya lifon. Anini sanay macakat to ko malasinsiay a lifon a li. Oniya tatokian a singsi ka, cakacakat ko lifon a lo, mahaen to. Pacah to ya panahan to ko kamangay itini i kacihelangan 暑假. Ito kasinawan, paan han to ko pitilidan kira. Aka mika, awa to ko, caka tala kiso i pitilidan pasifana'. Awa ko tayal iso, awa to ko lifon iso, maan han to. Ira ko matengilay ko singsi, caka tayal kamo tira itini pitilidan, i pitilidan nimaan to kamo. Nimokong, nimaan ho. Caka tango'ot ko lifon, maan to ko saka'orip. Paan han to ko sito, nimokong to kami, maan to. Haca kananamay nimokongay, mamana, maca to. Mananamay to mitatoy ko 'empic, patatoy han cira ko satotok. Mafilo han i, ira ko mahaenay, maan han to, adidi'an to ko mahaenay 'orip. 所以 to ira ko lifon hanan o piharateng no singsi haw, tangasa to anini ira ho kina mongtay haw. Hay roma sato haw. Ira kina pasetek no pakayni tona i cecay a rikec haw, o malasingsi hananay itini i picodadan i 1 a mihecaan i, mipaini to 36 a tokian, minanam mipatiko, minanam to caciyaw no mita, hay matongal to fana' no mita hananay haw. Sa pakayni to pinangan i, tona pisimsim, kina rikec, kina tayal i, ira ko paini no tapang no mita ci Icang Paro 主委, tengilen han no mita. Anini o malasingsiay to haw, o mala 专职化 ano Holam haw, 就是 o talatayal to no singsi anini ko pipasifana'ay to caciyaw no sito. Saka, ira ko sapipatireng, pato'as to sakafana'aw ira malasingsi. Saka kami ato o 教育部, malacecay kami a itini i pitoay a 大学 a mipatireng tina 族语学习中心 hananay. Itini a mitongal cangra to fana' a samaanen a mipasifana' kamangay a itini i 学校 a mi 学习 to caciyaw no mita o Pangcah sanay a konin haw. O roma sato, ira haca itini i mapatirengay to niyam a 语言发展基金会 ato 原民会，我们会有定期 haw, a 举办 tina 族语这个培训的一个计划 hananay， 我们也会固定的让我们在各个学校的 malasingsiay na matongal ko sakafana' nangra saan ko faloco' no niyam. Ano masato, i aniniay a mihecaan haw, ira ko falohay niyam a pikoning, maan a koning hananay. Koningen niyam ko singsi, pakayraay tina 同步口译 hananay. Ano mafana' cangra to hananay 同步口译, matongal ko sapasifana' nangra to sito, saan ko faloco' no niyam. Saka, adihayay to anini ko sapikoning no sifo to sapadama to singsi no mita, tiya nga'ay ko tayal nangra, tiya sanga'ay sa ko tayal nangra itini i picodadan. Hay, pakayni tona cecay a mihecaan a mipatiko a minanam to 36 a tokian mipatongal to fana' no mita haw. Pakayni tona pinangan i, Molas singsi, o matongal ko roray namo haw ka, maolah kamo nika malayap namo to adihay ko fana'. Haw, paini no miso. Roma sato i, ira ko roma a longoc iso haw, o maan ko longoc no miso, mipatongal ko tananaman, o maan ho ko longoc no miso, hay paini no miso. Hay. O aya no mako paini haw. Inian a cecay a mihecaan a 36 a tatokian a minanam tini i hiya haw ko malasingsiay haw. O nga'ayay to kinian a hiya o pinanam. Nawhani, sakatongal to fana' no malasingsiay kira, tini pasifana' to kamangay. Ta, caay ka kalayaq kinian a tatokian haw, nika ira ko kalifotan to roma a malasingsi. Nawhani, roma saan i, inian a pinanam no mako haw, itini i nirakatan no mako, no niyam itini i hiya i 花莲县的教育处 haw, ira kiya 辅导团 no niyam haw i, mikerid cayra i tamiyanan a i cecay a mihecaan, ira ko pisangak nayra, pipa'ayaw nayra to pakayni o 12年国教核心素养 sanay haw, o 毕业式 ri. O tapang nira na 毕业式 haw, ano pakaynian no Pangcah a miharateng haw, samaanen no mita a masangak ko no wawa to matiraay a likakawa to mamalapangcah, mamalatamdaw a tireng a minanam to sowal no Pangcah sanay haw. Saka, itiya saan i, masa'opo kami a malasingsiay no Kalingko haw. Ta, mainiini kami, samaanen no mita a misangak tiniyan a o pipasifanak no mita haw, pihalaka, ta, madeng mapakayat kiniyan a sakalatamdaw no wawa no mita tiniyan a o faloco' no wawa ta, marayray no mita ko pipasifanak no mita to wawa ta ira ko hiya, maromahad ko faloco' nayra ta, malatamdaw to. Ta iniyan ko kahemekan no mako to niyan a hiya pisangka no mako to pinanam. Alaen iso to pipaini no miso haw. Hay, roma sato haw, ira paloma a mongtay konian haw. Pangay to na 原住民学校 hanan a mongtay haw. Sa nga, nicaho ko ci Sifoan haw, o maan ko paini no miso pakayni to na 原住民学校 hanan a mongtay. Hay. Hay. Miharateng kita konian a demak haw. Pakayni kita i laleko no picodadan minengneng konian a demak itiya, hay tiya mahapinang haw. Sa'ayaway haw. Ora malasingsiay itini picodadan i, caay ko pakayni o harateng no finacadan a mikilim, mikihatiya to pasifana' itini picodadan. Haw, caay ko finacadan ko citodongay. Haw, o sifo ko citodongay matini to picodadan matini. Haw, cimacima ko manga'ay a malasingsi i, o sifo ko citodongay. O roma sato i, o maan ko pasifana'an itini picodadan i, o sifo ko citodongay. Haw, ano tongalen no mita, sato o sowal no Pangcah a sapalatamdaw no mita itini picodadan i. Ano awa ko malasingsiay no mita o Pangcah itini picodadan i, cima kora pangihaay. Haw, cima kora mipasifana'ay pakayni itini sowal no mita. Sa ko sa'ayaway ko hatiniay haw. Sa ira ko 实验教育 matini i, matongal nayra to pipasifana' to wawa to serangawan, kawrira o pakayni itini sowal haw, caay kalaheci. Haw, iniyan ko kakarorayan i matini haw. Na ira ko malasingsiay no mita o Pangcah no 'Amis itini picodadan i kawrira. 'Aloman ho mafokilay to sowal no Pangcah no 'Amis sa, hamanen nara misano Pangcah to wawa itini picodadan. O roma sato haw, o sakatosa haw. Ora picodadan i matini i, o harateng no sifo nani tini i kafafaw tangasa itini i pala haw. O sowal no Holam ato no Padaka ko sa'ayaway, saan ko harateng no picodadan i matini. Saan sa'adihay, saan ko sapipafeli, paini no 教育部 ato o 教育处 haw to pasifana' to sowal no Holam ato to no Padaka. Haw, nengneng han ta ko tilid no itini picodadan haw. O tilid no Holam ko citodongay. O roma sato haw, o sakatosa haw, no Padaka. Caay ko no mita o Pangcah no roma finacadan tini picodadan kira haw. Sa, nengneng han no wawa no mita itini picodadan i, aya, o sowal no Padaka no Holam ko citodongay yo, caay ko no Pangcah yo. Sa malalok wawa no mita minanam to sowal no Holam no Padaka. Sa, na pakayni kita koniyan a miharateng to niyan a demak haw. Ano caay ka falicen no mita haw, felihen no mita ko laleko no picodadan i matini. O finacadan ko citodongay mipatireng koniyan a picodadan. O finacadan ko citodongay mitahidang to singsi, o matatodongay a malasingsiay tini picodadan. Kita ko misanga'ay a sapipasifana' no mita itini picodadan tiya. Matatodong ko matini a mipalatamdaw kita tini picodadan tiya, malaheci kora miharatengan ta, saan ko haratengan ako. Hay, ikor i, iraay ho ko malalicay no mita, pasela pahanhan ho kita. 来，原住民专班到底谁有干什么？我们不是就是4年就浪费，我们都可以就是做任何事情，但是我们的内涵不能就是空空的。我来到这个地方，它的名字叫做原专班。我们大家读原专班的人，就是可以以我们这群种子去影响其他人啊。 里面住着一群可爱的原住民。 我没有抱着什么期望来读专班的，我只想说我来读看看啊，反正大家都原住民嘛，相处起来不会什么不好这样。可是我没有想到有让我翻转这一趴。 一二三，耶！ 这个遗址呢，可能是一个比较晚近的，因为我们可以看到它开凿大石的痕迹，那个就是他们传说中的矮黑人的地方。 那这个小米的起源呢，他们的小米是从所谓的远方来的，他会一致的去强调它是偷来的。原住民会非常一致，几乎都藏在生殖器。 每周五晚间9点，就在 Zalan 见识南岛，泽清与你一起深度看见台湾，剖析南岛。 你们知道吗？台湾即将迎来新的里程碑。 是什么？是什么？ 这件事和你们都有关系，就是民法成年年龄修正了。 那会有什么改变吗？ 改变可大了呢！从112年1月1日起，满18岁就是成年人喽。而且，男性、女性一律满18岁以后才能结婚，成年人就能自行签契约、租房子、到银行开户。不过，成年人也要对自己的行为负完全责任，做任何决定前都要多加思考哦。 我们会赶快去了解权利义务， 迈向成年的第一步。 Ayaw han no mako a miala i kamo, o marolayay a milaylay to sowal a pasifana' to kamangay a. O sowal no mita ato no Holam, malecaday to i matini, o malosowal to no kitakit. Saka, ona mipalatohan no to'as a sowal haw i, sowalen no mita to romi'ami'ad ato palaylayen i teloc a wawawa no mita. Hay, o 'ayaw laho hananay a kamo koni haw. Hay, honi i malalicay pakayni tona o rikec, o pipasifana' ato pipatiko a minanam to caciyaw no mita i patongal to fana' no mita haw. Na matini i malalicay to kita pakayni tona o minanamay o wawa no mita itini i picodadan haw. I 'ayaw tona 82年, ira to pipasetek, patongal tona itini i picodadan, micomod to o selengawan no mita a mamaanan itini i picodadan haw. Na ikor tangasa to 90 a mihecaan, 90 a mihecaan haw. Ira to kona pasetek, na itini i kamangay a mamangay a picodadan i 1年生 tangasa tala 6 a ninsean haw. O wawa no mita mipili' to cecay a caciyaw mala nanamen nira, o Holam, o Ngayngay ato finacadan no mita a caciyaw haw. Na pakayni tona pisimsim i, ira to ko 20 a mihecaan haw. Pakayni tona pinangan i, ira ko paini no tapang no mita ci Icang Palod, tengil ho no mita. Ano awaay kina 乡土教学 hananay haw, tina 20 a mihecaan a harakat a malasawad ko caciyaw no mita o Pangcah. Nawhani, o kamangay no mita, anini itini i loma', caay to ka papina ko mafana'ay caciyaw to no Pangcah a, o wama nangra, o ina nangra. Saka, itini to a picodadan a mipasifana' to kamangay no mita i, tiya Mafana' cangra to miming a caciyaw no mita o Pangcah. Roma sato, o singsi to ko mipasifana'ay cangraanan. O mahantaay to no itiya niyam a 'orip yo. Ya malasito' kami itiya ho, ya 'ayaw no 50 a mihecaan, itini i picodadan, makapoi'ay no singsi a misano Pangcah kami. Saka micomod to itini i 国小, i 国中, tahira i tasi, sano Holam han no mita itiyaay ho kami a micodad. Hatini, mahapinang to no kitakit no mita, ano caay pasifana'an kamangay itini micodadan haw. Ora sawad to no selengawan no mita o misaPangcahay. Nawhani, ano awaay to ko caciyaw no mita, samaanen no mita a mipalowad ko selengawan no mita. Ano awaay to ko selengawan no mita i, malasawaday to ko Pangcah kita. Saka mahaenay to mafalicay to ko 政策 no sifo anini. Saka nga'ayay to a mipasifana' itini i picodadan. Kirami, 'alomanay to ko somowalay anini, caay ka edeng ko toki a milinsiw itini i picodadan. Nawhani, cecay lipay, cecay tatokian a pasifana' to wawa no mita. Saka, caay ka songila' no wawa no mita a misano Pangcah itini i picodadan. Dengan to o 单字, nga'ay ho, malahok, cecay to satolo, hatini ko pasifana' kira sa kalimelaan. Kirami anini, matongal, matongal, matongal ko sapidipot, sapatireng no koka no mita to samaanen a mi抢救 tina caciyaw no mita o Pangcah. Saan anini ko sifo no mita. Nanay, itini i kamangay to a picodadan, i 国中 to, ano tahira to itini i 高中, 甚至 tahira 大学, nanay pasifana'en no kitakit no mita, no koka no mita a mipasifana' to caciyaw no mita o Pangcah. Hay, dodo i pakayni tona singsi no mita haw. O pipasifana' namo itini i picodadan, iraay ko o maan o malitemohay namo, o pinanam no seto. Maolahay cangra a minanam tona o finacadan no mita a caciyaw haw, ira ko pi'araw no miso, ci Molas singsi. Hay, ira to, nawhani i faloco'ay no mako kinian, ira kiya o itiniay i timolay a sito. Haw, caay ka o Pangcah cira yo, o wawa no Taywan cira, o malakakaay cira tatosa, cecay sa nisepat to ko pisepatan to ko picodadan nira, ya kakay pilimaan to. Ti, iniyan sa tatosa wawa ho, yo tayni cira, ira ko pitengil no picodadan kira, o maan a sowal ko nananamen no namo, o sanglaay ri, o pipiliq nira ri, o hiya, o no Taywan a sowal saan ri. Nika, matalif to ko cecay a 学期 haw, pinanam nira itira ri. To mitolas haca a mipiliq to o nananamen a sasowalen haw, o sowal haw. Nika, miliyaw to cayra, sowal saan i, singsi, madeng kako a minanam to o sowal no Pangcah saan. Nika, caay ka o Pangcah kami saan na, ta, tengil han ako. Hay, caay ka o Pangcah kamo i, nawiro, mangalay kamo minanam to sowal no misaPangcahay. O sowal saan nira sito haw, o sowal saan i, matiya o lipahak sanay a minanam tiniyan a sowal no Pangcah sanay ri. 'Aloman ko, o ocong ko sasalamaen saan ko sowal ninian, no minanam tiniyan a sowal no Pangcah saan da. Saka, iniyan a tatosa a malakakaay haw, o sakatolo to ko mihecaan to cila a micodad ri a micoyap to kiya kaka ri. Ira sa o kaka haw, maala to nira kira na hiya o 初级的族语认证 no Pangcah ri. Ira sa safay maalaay to, to cila ri ya safali a miso'ayaw tira cila to ya o 中级的族语认证 sa. Lipahak cira nawhani, caay ka o piseking a mitolang to 福利 no 升学优待 no 原住民 ko pi'araw nira a mikihatiya tiniyan a hiya o 族语认证. O faloco' no nira i, madeng to kako a misano Pangcah saan, Ano cecay ka hacowa ko kananaman no nira a sowal haw, nika malipahakay to ko faloco' nira, sa, o faloco' no mako i, caay ka o kita o Pangcah haw, caay ka o minanam kita to sowal no Pangcah, caay ka o piseking ko piso'ayaw no mita. Ano minanam kita tiniyan a sowal no Pangcah, ano maolah kita, ano lipahak ko faloco' no mita, fangcal ko mapafesot ko ninanaman no nayra pakayni o sowal no Pangcah sanay. Sa, itiniay i faloco' no mako kiniyan a hiya, o niyan a demak. Hay, hay, so'elin to haw. Roma ira ko pihato ako haw. Itini i niyaro' a wawa no mita, minanam to caciyaw no mita. O kaka, ko fana' ira, o kaka itini tokay haw. O pinanam to caciyaw no mita a finacadan. Hay, ci sifo. Hay, o so'elinay to ano itiniay niyaro' a wawa i, kawrira o misanoPangcahay ko mato'asay kira haw, matengil nangra ko ngiha no mato'asay. Sa, fangcal to ko pinanam no wawa itini i niyaro', kawrira o sasowalen no mako haw, o harateng no malamamaay malainaay ko sa'ayaway saan kako. Ano caay ka pipa'icel ko malamamaay malainaay ko pinanam no wawa itini picodadan to sowal haw, caay ka laheci koniyan a demak. Ora manengnengay no mako itini i pipasifana'an to kamangay kami haw misanoPangcahay. Ira ko cecay o kafana'an no mako a ina o Payrang cira. Haw, kawrira kiya wawa ira itira i picodadan minanam cira to sowal no Pangcah. Nengneng han a naina i, aya, wawa no mako tayni, minokay tayni i loma' awaay ko sacaciyawan nira a mato'asay. Salonok saan kora ina minanam pakayni itini 注意一乐园, tayra i picodadan mikihatiya mihakelong to pipasifana' no i picodadan to sowal no Pangcah. O maan kora harateng naina, o pitongal aca ira to fana' no sowal. Hay, hay, minokay kora wawa ira, ira ko pisanoPangcahan na wawa itini i loma', saan kora harateng naina, o Payrang kora ina yo. Haw, sa, pakayni kita kora tinakoan ako i honi haw. Ano mahaen ko malainaay, malamamaay no mita, o Pangcah o 'Amis i, alatek ko pinanam no wawa itini tokay to, tini niyaro' to i, mapa'icel no mama ato ina to wawa no mita minanam mipalaheci a mafana' to sowal itini picodadan tangasa itini loma' saan ko harateng no mako. Hay, alam to sifo pa, ini paca'of no miso haw. Roma sa, ira ko falohay a pilicay haw. O singsi hananay itini picodadan haw, caay ka edeng o caciyaw a pipasifana'an to wawa no mita haw. Matiya kafana' kiso to maamaan a, hay, malayap no mata o faloco' no wawa haw. Hay, makahi minanam to caciyaw no mita haw. Sa ira ko pilicay no ako ci Lifok singsi haw. Ira ko maan o pacasan no miso, o pakayraan no miso milayap to wawa a faloco' a minanam tona caciyaw no mita. Hay, masahi kita malasisiay. Asiayen ko harateng, pisawi to ko mangay sa. Solingahan so ko wawa malo i kamaro'an haw. Mali malawlaw to. Mako sa kananaman a, talacowa to ko harateng nira ari. Ano o malasisiay, mafana'ay misakero, mafana'ay mimoladiw, sanga' ko maanmaanan o paya, o tiliday paya, o sasingay paya. Ikor sato o ya, o tasalamaan, o pisawian ko wawa koninan. Kaca minanam kira, caho ka talacowa to ko harateng nira, pasadangen to so koni ko tasalamaan, ta ira lengaw sato ko mata nira, misalama kako, misalama kako sa. Hay, fangcal ko mahaenay a pinanaman, i tongal to ko 'icel nira minanam ko tilid, ko caciyaw to. Ano mipasifana' kami, pasifana' to no codaday. O roma sato a cikang ari. Tongal han to ko tasalamaan, tangasa to misawid ko wawa a faloco', maan ko harateng ako. Hay, aray han ako haw. Hay, anini i, ira ko pi'araw no mako haw. 'Aloman to ko minanamay to finacadan a caciyaw no mita, caay ko finacadan cingra haw. Na pakayni tona pinangan i, no makahi cingra a minanam to caciyaw no mita, iraay ko tatamaan no mira haw. Pakayni to pinangan i, milicay kako ci, iraay ko paini no ni Icang Paloc 主委, tengilan no mita. Nengneng ta anini ko bongka no mita, o selengawan no mita, ato o sowal no mita o misaPangcahay. Itiya ho, matawaan no Payrang ko kacaciyaw no mita, haw. 甚至他们会歧视我们的语言，排斥我们的语言，好。Nengneng han itini lima a mihecaan haw. Mafalicay to ko pinengneng no Payrang ato no Padaka to bongka no mita to caciyaw no mita. Nawhani nengnengen pakalaay tina piseking tina 族语认证 hananay haw. Tina lima a mihecaan, wataay a mipanganganay to seking a Payrang ato Amerika, ano i cacowaay a kanatal a mipanganganay to seking anini. Nengneng han ko mipanganganay haw, matafesiway ko 5000多个 ko 报名 anini, kafekaan minengneng, nawhani, caay ko caciyaw nanga konian. Pakalaay tina pakalaala cangra to 族语认证, caay pa'ofi no ko kakira, caka aca no mita ano pakala kita to 初级认证、中级认证, tahira tini 高级认证, iraay ko sapipaolah no sifo no kita, kina to anini a 族语认证 hananay. O no Payrang awaay yo, o no Padaka, o no Waykon awaay. Ano sa'aloman sa ko i panganganay hakira, saan kita a minengneng. O mako a faloco' aw. Mangalayay to anini ko Payrang a mifana', misafana', a milinsiw to masamaanay ko caciyaw no Pangcah hakira, masamaanay ko caciyaw no 原住民族 hakira, sa mangalay cangra a pangangan to 初级认证 ato 中级认证. Kafaka no mako haw, iraay to pakaalay to 中高级认证 hananay. Itini i 资料 no niyam ay matafesiway ko 43位, o pakaalay to 中高级认证 e. Nawhani, o faloco' nang sapilinsiwan sa to no Pangcah saka 'aloman pakaalay tina 初级 ato 中级 ato 中高级 hananay. Caka dengan niyam ini yo. O pakaalay to 高级认证. Fa'elohay a lima, masa'osian niyam i, tatosaay to pakaalay to 高级认证. Nawhani, na pakaala cingra to 高级认证, matafesiway to ko caciyaw no mako yo, misaw no Pangcah, sa pakaala to no 高级认证 hananay. O no Payrang koran no, o no 外国人 haw, tahira anini, tatoloay to pakaalay to 中高级. O, matiya milinsiway cangra to no mita a caciyaw, mangalay cangra anini. Saka kafakaan anini ko kaolahan no Payrang, kaolah no Amerika no i cowacowaay a 外国人 to pongka no mita. Saka, o faloco' no mako i, nanay pakanengneng ko no misaPangcahay anini a tamdaw, kita a 'aloman ko milinsiway to caciyaw no mita a Payrang ato nani cowaay a 外国人 haw. Cangra makahay a milinsiw, saka haratengen no mita. Nanay cifa'edet ko faloco' no mita, ci'icel ko faloco' no mita a milinsiw, a minanam to caciyaw no mita, sa o faloco' no mako, kalimelaan ko sengawan no mita, kalimelaan ko mipatorodan no to'as a caciyaw no mita itini i hekal, sa o faloco' no mako. Hay, malecad kina Mongtay haw, milicay, dodo milicay kako ci Sifoan singsian a, yo pi'araw no miso i. Hay, itiya ho haw, o sifo haw, tayni i Taywan i, pakayni cangra i picodadan mikari'ang to sowal ato serangawan no mita itini picodadan kira. Sanaw o wawa no mita i, ma'osi to misanoPangcahay, misano'Amis, ma'osi to misi'ayaw to serangawan no mita, matiya o kinafalah koniyan a ngangan no finacadan tini i picodadan. Sa, mahaen ko pinengneng no roma a finacadan kitanan, no Payrang, no Holam to, sa mitongangan caira kitanan kira. 'Osi sato ko wawa no mita, haw, misisit, haw, misisit to ngangan naira, haw, taraw misi'ayaw to papotalay tamdaw, halingodo kira haw kita. Sowal mato'asay itiya ho wawa no mita tala i papotal, tala i tokay halingodo, saPangcah, safanafana' sa misanoHolam kira haw. Sa mahaen ko tatiih no itiya ho a sifo ato o pipasifana' naira itini i picodadan. Kawrira, tangasa i 民国77年 haw, mafalic to ko harateng to pikowan no sifo kira haw. Manga'ay to micomod to o serangawan ato sowal no mita tayni i picodadan, sa ira ko singsi no mita anini tatosa pinipaini kora pipasifana' nara itini i picodadan kira haw. Sa, manengneng no roma a finacadan a wawa haw, ay, ira ko sowal no Pangcah, ira ko sowal no romaroma a finacadan tini Taywan i, sa mahemek caira to mikihatiya, sa ira ko widang nara to no Pangcah no maan a finacadan i, hakelong saan caira tayni i niyaro', ay matongal nara to fana' no roma a serangawan kira, sa hemek sa mikihatiya, minanam to sowal, sa i matini ira kora 族语认证 i, 'aloman to kora mikihatiya to Payrang, minanam to sowal no mita ato serangawan. O fangcalay koniyan a demak sa ko pinengneng no mako, kawrira, ano mafana' cangra to sowal no mita no Pangcah no 'Amis i, alatek, awaay to ko mitonganganay kitanan. Hay, hay, wawa no mita i, tomireng cira i papotal i, caay to kangodo mipaini cimacima kako, o maan a finacadan kako. Haw, o sapipa'icel no mita to wawa a minanam to sowal ato serangawan. Adihay ko caciyaw ita itini i Kanada no mita. 'Aloman ko tamdaw makahi a minanam to finacadan a caciyaw. Kita a niya a caciyaw i, aka kapawan, hay pasela' pahanhan ho kita. 接下来我们带来的是国手暖身操，这上肢的全身性运动啊，这非常好的。 很建议说患者吼，我们可以拿这个热毛巾吼放在眼睛上，它会让你的血液循环变好。 跑起来，跟我踮着脚尖，踮着脚尖，哎。 响应6月世界环境日，原观点东南中部中心团队再度携手制作《只有一个地球》系列节目，走访部落，看见族人守护家园。6月2号，我们想守护这片海。面对东海岸快速发展的观光活动，如何守护太平洋与自然共存共好的生态课题，促使都历阿美族人成立海洋教室。东海岸之声透过镜头呈现在地阿美族人的反思与实践。 真的是大家要思考，我们到底要想要留什么样的环境给我们的那个下一代。 6月9号，找回一座原始的森林。地球是唯一的家园，我们必须保护有限的资源。部落瞭望台拜访山林守护者宋文生，他20多年来种下超过1万棵树，复育100多公顷的森林，帮助地球的生态环境。 原住民的知识啦，它不是学来的，它是体验来的。你回来种树或是什么，这个都是理所当然的。 在部落，你跟土地的时间接触的时间越长，你其实对土地的那个连结度跟密切度会是越深的。 6月16号，许一个没有垃圾污染的山林。随着山林旅游的流行，垃圾遗留的现象越来越严重，部落想正视，却也感到棘手。国际期刊《Nature》曾发表一篇研究，指出垃圾增加的速度比我们想象的快。当环境被垃圾破坏，美丽的风景瞬间失色，也直接污染了土地和珍贵的水资源。地球是循环的生态系统，避免最坏的结果影响后代。部落进行式记录族人们用不同的行动守护山林环境。6月2号到6月16号，周四月亮10点，6月的原观点和您一起珍爱地球。 很痛吗？哎，男孩子呢，一定要去抓鱼啊。 很多人跟你一样啊，也爱大海啊。 你真的相信这些灵魂会跟着这个翅膀回来吗？ 子清邀请你一起看见台湾，认识南岛。 接下来我们就要把泥土变成颜料。 那我就把这里当作最大的 KTV。 这里我们就可以好好聊事情，好不好？ 是。 设定嘛，帮帮忙。 Hay, patiko o Aya Laho hananay a kamok konian haw. Hay, ira ko falohay o nasowal no 教育部. Na tangasa to anini 111学年度 haw. Ira ko falohay a paini nangra no sowal haw. Itini i 国小, caay ka falic, ta saka na itini i 1年生 tangasa i 6年生 haw, malecad to minanam to caciyaw no mita a finacadan. Tangasa tala to itini i 国一、国二 haw, minanam to cecay a pilipayan ira ko cecay a tokian a minanam to caciyaw no mita. Tangasa to i 高中 ira ko 2学分 hananay a pitongal ko caciyaw, o pinanam itini i picodadan haw. Sa ira ko falohay a mongtay haw, o singsi no mita ma'edengay haw. Haw, samaan a misa'icel ko 原住民 konian a demak, tengilen ho to paini no 主委. Mahapinangay niyam anini nawhani, 虽然你有族语的师资公费生 hananay a 计划 aw, o manengneng anini, o 年轻人 no mita anini, o kapah no mita, caay ka 'aloman ko mafana'ay mihecaan no Pangcah. 最多 tayra itini 中级认证, tiya micomod itini i 师资培育生 hananay. Kirami haw, ano mata'elif nangra tahira itini 中高级 haw, kalolayan cangra, nawhani, 他们的族语的训练是长期不足的。 Itini i loma', itini 国小, i 国中、高中 ho, caay ka edeng ko toki a minisyo kira. Saka tahira i 中级认证 ko fana' no kapah ta anini. Saka iraay ko pi计划 no niyam anini. To anini a mihecaan, 未来也是一样。 Ira kina 拔尖计划 nanay. O maan kina 拔尖计划 nanay haw. O piyokyo ni 苏贞昌院长. Ira ko faloco' nangra haw. Anini ano palinsyo to malasingsiay no Pangcah haw, palacaden to pikonin to no 奥运 saan. 奥运是怎么训练的？就是用专职化的一对一的方式，把我们的国手做一个训练，有专职的教练，一对一 把他的专长把它训练起来。Ta ira to ko 'icel nangra a tala itini 奥运 a mipisay kira. Saka o faloco' ni 院长 hanen no mita a mikongdin, a mipalowad ko kapah no mita tiya iraay ko matongal ko sapasifana'ay to caciyaw no Pangcah saan ko faloco' ni 苏院长. Saka anini, mamisalingato kami ato 教育部. Ano makayhay ko kapah no mita ta mitilid itini i 公费族语师资 hananay haw. 我们也是用拔尖计划，就是一对一的，我们让这个小孩子、青年从大一开始到大学毕业，用国家的力量，陪他至少考取中高级的认证。 Ano caay ka hanen haw, caay pakaala cika malasingsi. Ano pakaala cika to no 中高级 a mipiye tiya, Nga'ay to misisi tayni i picodadan kira. Malecad to 国文老师, malecad to 英文老师, tada singsi ta cangra. Ira ko 保障，跟年轻人会觉得说，哎，我会族语，我未来的待遇会跟国文老师一样，会跟英文老师一样，他就不一定要选择当英文老师啊。 你会讲族语的，你就可以当族语老师。Saka, mahaenay to ko faloco' niyam anini, a patinengen niyam ko makahiay a malasingsi, a pasifana'ay to kaemangay a singsi no mita a mikonin, saan ko faloco' niyam anini. Saka nanay, pakayraay tina 拔尖计划 nanay, a makahi, a makoli ko kapah no mita a malasingsi no pasifana'ay to Pangcah a caciyaw hananay. Hay, dodo masi to haw, milicay kako to kakidan no mita haw, ci sifo ato tosa singsi no mita haw. Pakayni tona pinanam hananay to caciyaw no mita hanan a demak haw. Samaanen a manga'ay a minanam to kamaaw a makahi to pinanam to romi'ami'ad sanay a demak haw. Satapang sa'ayaw i, milicay ho kako ci Lifok singsian, pakayni tona pinangan, ira ko mitolah no miso. Ay, malasingsi takowan, ya, hatira to ko mihecaan, maharateng ako i, ma'araw ako, pinanam tita ko no Pangcahan. Nani i loma' ko sa'ayaway, i cecay lipay, cecay caay ko pinanam ita, caho kadeng. Mana o harateng ako hay. Itini kiso pitili ta minanam. Tala kiso i loma', ira ho ko caciyaway, manga'ay mitongal ko fendek no miso sa ko harateng ako. I pitilidan ko pinanam iso. Minokay kiso, awa ko teli iso micaciyaw, sa maca makoya ani, nina mihecaan. I ay to ko mafokilay a misanoPangcahay ina ato mama. O akong ama saan, ya to ni saholam ito. Mana pitongal ko caciyaw no mita. Hana o harateng ako, nani i loma' ko sa'ayaway, ko satapangay, ini ko sanga'ayay a demak sa ko harateng ako. O, hay, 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 to. Na sifo, ira ko paini co? O, hay. Nengneng han no mita ko pipasifana' no mita itini picodadan, manaya to tayra i 国中、高中 kira haw. Hay. Tongal to haw. Kawrira o pinengneng no mita itiya ho a kora demak haw. 'Aloman to, matongalay ko minanamay to sowal no mita itini picodadan, kawrira o 必修 kira haw. Na kawrira malowanay ko mafana'ay, tada mafana'ay pisanoPangcah a tamdaw, sato to mato'asay, sa, nengneng han ta koniyan a fontay i, matongalay ko minanamay, kawrira malowanay ko mafana'ay, tada mafana'ay a tamdaw i. Nengneng han ta, so'elinay to, caay kadeng ko pinanam no mita itini i picodadan, matiya ya sowal ni Lifok singsi i honi aw. Deng itini picodadan i, tangasa i loma' i, sanoKowaping. Mato'asay no mita i, pacici han nira misanoKowaping. Hadidian no mato'asay misanoKowaping to wawa i. Pakayni cowa ko wawa no mita mafana' to sowal no Pangcah no 'Amis. Haw, kita to itini niyaro' i loma' ko misawaday kira haw. Sa, liyawen no mita a miharateng ko matiniay a demak haw, matini. Ano mafana' ko wawa no mita to sowal no Pangcah no 'Amis i, mato'as to cira kami. Caay ka pi'osi cira ko tatirengan ko finacadan ngangan nira. Ano mafana' matongal ko fana' ira to serangawan i, mahemek cira mipalada' to kafana'an ira to no serangawan ato sowal ira. O tadamaanay ko hatiniay a masatamdaway a wawa kira haw. Na dodo i, saikor to, ira ho komaen pipohay to wawa no mita, hay, Lifok singsi. O caciyaw no mita ari. Caay to kacaciyaw kita, malahadaw ito. Hanaw, sanoPangcah to kita. Hay, tiya sowal ako. Hay, ci Molas singsi. Hay, itini kako a milongoc to mato'asay haw. Nanay kita o misayincominay, keriden no mita ko wawa no mita a milayap to hanhan no tato'asan no mita. Ta caay ka baket ko 'inorong no malasingsiay. Hay. Hay, saikor ci sifo. Hay. Hay. O sowal no mita haw, o ma'oripay ko sowal no mita, caay ko kodih. O maan ko kodih, o awaay to ko 'adingo, o mapatayay a tatirengan, Ano minanam kita itini picodadan i, o rareko aca ko minanaman no mita ya caka edeng, patiko kita tayni i kalo'orip, masacaciyaw to salikaka tiya ma'orip ko sowal no mita. 蔡主任。 Hay, adihay no mako haw. Hay, sano Pangcahan to no mita ato romi'ad a mi'ad, aka kapawan to caciyaw no mita. Hay, mapadakay to to anini a kamok, ci Ilo Moto kako. Aray. 接下来我们带来的是国手暖身操，这上肢的全身性运动啊，这非常好的。 很建议说患者哦，我们可以拿这个热毛巾哦，放在眼睛上，它会让你的血液循环。